lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. Bon et tendre Père céleste, je te rends grâce, car devant ton regard rien ne demeure caché, et nul oubli n'existe en toi. Tu te souviens de chaque instant, de chaque pensée et de chaque larme, et cette certitude apaise mon cœur. Merci pour ta mémoire éternelle qui veille sur moi et donne sens à mon existence. Merci Seigneur, parce que c'est ce que tu fais pour tous tes enfants de par le monde. Béni soit ton nom Seigneur d'écouter ma prière en Jésus. Amen. Bien-aimés de Dieu et amis en écoute, bon matin, bonjour, que la paix de Dieu soit toute suffisante pour vous en cette nouvelle journée de grâce. Devant Dieu, n'est nul oubli, évoque une notion profonde de mémoire divine et de justice. Cette expression suggère que face à Dieu, rien n'est perdu ou oublié. Cela veut dire que chaque action, chaque pensée ou chaque intention est enregistrée et reconnue. Nous allons voir les implications spirituelles et morales de cette expression, ainsi que son contexte dans la culture et la religion. Contexte et origine. Encore une fois, ce fragment de phrase vient du texte de Éléazar Hakapar, sur lequel nous nous penchons depuis quelques jours. Pour rafraîchir la mémoire de quelques-uns parmi nous, je rappelle la phrase qui est située, dans laquelle est située cette assertion. Voici la phrase. Béni soit-il, car devant lui n'est nulle perversion, nul oubli, nulle partialité et nulle corruption. Et sachez que tout compte. L'expression s'enracine donc dans le judéo-christianisme où l'idée d'un Dieu omniscient est centrale. Nous ne devrions pas l'oublier. Dans de nombreux textes sacrés, il est affirmé que Dieu connaît tout, y compris les pensées les plus secrètes des êtres humains.
Cela renforce l'idée que rien ne peut échapper à sa vigilance ou à sa mémoire, si je peux m'exprimer ainsi. Amen. Dieu est la mémoire du monde. Dieu est la mémoire du monde, la mémoire est Dieu. Du monde, la mémoire est Dieu. Dieu est la mémoire du monde. Dieu est la mémoire du monde. Dieu est la mémoire du monde. La mémoire est Dieu. Du monde, la mémoire est Dieu. Dieu est la mémoire du monde. Dieu est la mémoire du monde. La mémoire du monde est Dieu. Vous, toutes les mémoires de ma vie, écoutez. Dieu est la seule mémoire du monde. Vous, toutes les mémoires de ma vie, écoutez la parole. La mémoire du monde. Dieu est la mémoire des mondes. La mémoire des mondes est Dieu. Il n'y a de mémoire que Dieu. Dieu est la mémoire du monde. La mémoire du monde est Dieu. La mémoire du monde est Dieu.
Signification spirituelle. L'idée que devant Dieu n'est nul oubli souligne la croyance que chaque acte, qu'il soit bon ou mauvais, est enregistré dans la mémoire divine. Cela peut être perçu comme une source de réconfort pour ceux et celles qui se sentent injustement traités, car il signifie que la vérité finira par être reconnue. En revanche, cela peut également être une source d'angoisse pour eux, c'est-à-dire ceux et celles qui craignent d'être jugés pour leurs actions. La responsabilité morale. Cette expression invite donc à une réflexion sur la responsabilité morale. Savoir que rien n'est oublié peut inciter les individus à agir avec prudence et intégrité et à réfléchir aux conséquences de leurs actes. Elle encourage une vie de vertu en rappelant que chaque choix a son importance. Implication éthique. L'idée de justice divine est infiniment liée à cette expression. Dans de nombreuses croyances, il est dit que Dieu rendra justice à ceux et celles qui ont été lésés. C'est une expression qui nous offre un sentiment d'espoir et de paix, en particulier dans des situations d'injustice apparente. La promesse d'une justice ultime peut encourager les croyants à persévérer dans la foi, même face aux épreuves. La notion de repentance. L'expression évoque aussi l'importance de la repentance. Reconnaître ses erreurs et demander pardon devient essentiel, car cela permet de se libérer du poids de la culpabilité. Oui, encore une fois, le fait de pardonner, c'est se libérer soi-même du poids de la culpabilité. La conscience que Dieu n'oublie rien peut inciter les individus à chercher la réconciliation, tant avec eux-mêmes qu'avec les autres. Amen. Je marchais seul dans le désert, le cœur blessé, l'âme en hiver, perdu dans mes propres chemins, cherchant la vie, mais loin du tien. J'avais quitté ta vérité, fuyant ta voix, fuyant ta paix. Mais même loin, tu me voyais, et ton amour me poursuivait. Quand j'étais perdu dans la nuit, ta lumière brillait pour moi, et dans le silence j'ai compris que tu ne m'abandonnais pas. Ta grâce m'a retrouvé quand j'étais loin brisé. Tu as laissé les 99 pour venir me chercher.
résonance de l'expression dans la culture. Cette expression a trouvé écho dans de nombreuses œuvres littéraires et artistiques. Des écrivains, des poètes et des artistes ont exploré le thème de la mémoire divine et de la justice à travers leur création. Ces œuvres soulignent souvent la lutte contre le bien et le mal, ainsi que la quête de rédemption. Pratique religieuse. Dans de nombreuses traditions religieuses, des rituels et des prières sont consacrés à la mémoire divine. Ces pratiques visent à rappeler aux fidèles que leurs actions ont des conséquences et que la repentance est un chemin vers la purification. Autant d'éléments qui renforcent l'idée que devant Dieu n'est nul oubli et que chaque individu est responsable de ses actes. En un mot, l'expression devant Dieu n'est nul oubli est tout aussi riche de signification et d'implication que les précédentes. Elle nous rappelle la profondeur de la mémoire divine, la responsabilité morale de nos actions et l'importance de la justice et de la repentance. En intégrant cette notion dans notre vie quotidienne, nous pouvons aspirer à vivre de manière plus consciente et éthique, en gardant à l'esprit que nos choix ont un impact non seulement sur nous-mêmes, mais aussi sur les autres et sur notre relation avec le divin. Que donc, bien-aimés de Dieu et amis, que donc, tous ensemble, nous soyons sur nos gardes quant à cet attribut de mémoire de Dieu. Devant Dieu, nul oubli. Devant Dieu, nul oubli. Devant Dieu, encore une fois, nul oubli. Amen. J'ai entendu parler d'un pays si lointain. C'est une belle maison pour l'âme, édifiée par Jésus. Là nous ne mourrons point, là-bas nous ne vieillirons jamais. Oh oui, alléluia. Plus de vieillesse, là-bas nous ne vieillirons jamais. Hosanna. Jamais vieillir, là-bas nous ne vieillirons jamais. Là nous ne vieillirons jamais. Plus de vieillesse, là-bas nous ne vieillirons jamais. Oh, jamais, jamais vieillir, là-bas nous ne vieillirons jamais. Dans cette belle cité, nous n'allons plus errer, nous serons bientôt dans la douceur. Nous louerons le roi dans les âges éternels. Dans ce pays, nous ne mourrons point. Plus de
ne vieillirons jamais. Notre tâche accomplie, nous serons couronnés, nos troubles et nos épreuves passées, et nos peines finies, nos voix seront mêlées à celles de nos bien-aimés partis. Oui, alléluia. Plus de vieillesse, plus de vieillesse. Là-bas nous ne vieillirons jamais. Oh, jamais, jamais, jamais vieillir. Et là-bas nous ne vieillirons jamais. Oh, plus de vieillesse, plus de vieillesse. Là-bas nous ne vieillirons jamais. Jamais, jamais vieillir. Jamais vieillir. Oh, jamais. Jamais vieillir. Oh, là-bas nous ne vieillirons jamais. J'ai entendu parler d'un pays si lointain. C'est une belle maison pour l'âme, édifiée par Jésus. Là nous ne mourrons point, là-bas nous ne vieillirons jamais. Oh oui, alléluia. Plus de vieillesse, plus de vieillesse. Là-bas nous ne vieillirons jamais. Hosanna. Jamais vieillir, jamais vieillir. Là-bas nous ne vieillirons jamais. Là nous ne vieillirons jamais. Plus de vieillesse, plus de vieillesse. Là-bas nous ne vieillirons jamais. Oh, jamais, jamais vieillir. Jamais vieillir. Là-bas nous ne vieillirons jamais. Dans cette belle cité, nous n'allons plus errer. Nous serons bientôt dans la douceur. Nous louerons le roi dans les âges éternels. Dans ce pays, nous ne mourrons point. Plus de vieillesse, plus de vieillesse. Là-bas, nous ne vieillirons jamais. Oh, jamais.
tâche accomplie, nous serons couronnés, nos troubles et nos épreuves passées, et nos peines finies, nos voix seront mêlées à celles de nos bien-aimés partis. Oui, alléluia. Plus de vieillesse, plus de vieillesse. Là-bas nous ne vieillirons jamais. Oh, jamais, jamais, Vieillir, jamais vieillir. jamais vieillir. Et là-bas nous ne vieillirons jamais. Oh, Plus de vieillesse, plus de vieillesse. là-bas nous ne vieillirons jamais. Jamais, jamais vieillir. Jamais vieillir, Oh, jamais. jamais vieillir. Oh, là-bas nous ne vieillirons jamais. Seigneur Dieu, en ce moment de silence, je te rends grâce. Je te bénis parce qu'en ta présence, il n'existe aucun oubli de ton monde. Même ce qui paraît petit, même ce qui passe inaperçu, même ce qui semble perdu dans la nuit de nos pensées, tout est connu de toi, gardé par ta main, appelé à ton dessein. Tu vois chaque visage, chaque larme, chaque attente. Tu entends chaque prière avant qu'elle ne soit dite, et tu tiens ferme en ce que l'homme ne sait plus retenir. Alors je dépose en devant toi mes craintes, mes fatigues, mes questions, et je reçois ta paix. Raffermis, ô Dieu, ma confiance, que mon cœur sache que rien n'échappe à ton regard. Merci, Seigneur Dieu d'amour. Merci pour ta fidélité. Merci pour tes faveurs imméritées. Au nom de ta miséricorde, je crois et je me confie en toi. Amen. Que l'Éternel te bénisse et te protège. Que l'Éternel te regarde avec bonté Et qu'il te fasse grâce. et qu'il te fasse grâce. Que l'Éternel veille sur toi et t'accorde la paix. Que l'Éternel te bénisse et te protège. Que l'Éternel te regarde avec bonté et qu'il te fasse grâce et qu'il te fasse grâce. Que l'Éternel veille sur toi et qu'il te fasse grâce et qu'il te fasse grâce. Que l'Éternel